nocturne. Le vent mélodieux chante dans les pins sombres, dont les larges bras noirs bougent parmi les ombres. Le ciel s'est étoilé lentement. La forêt voit mille yeux bleus s'ouvrir sur son dôme discret. Et, sur le sol moelleux qu'avait la feuille brune, luire de fins rayons et des flaques de lune. Parfois vibre un bruit d'ailes, et furtif, égaré, un oiseau somnambule apparaît, effaré. Le soir tendre en chantant, doux comme une âme blanche, baise et fait frissonner chaque nid sur la branche. C'est grand comme la nuit, frais comme elle encore, et je songe à Vigny, quand éclate le corps. Mystérieuse éveille en nous des rêves, de beaux rêves rêvés le long des journées grèves, qui s'élèvent au clair de lune familier, comme les papillons nocturnes par milliers. Lourd encore du sommeil dont leurs ailes sont pleines, ils montent incertains vers les lueurs sereines, et disparaissent. Puis, d'autres essaims bientôt les joignent, qui s'en vont se perdre aussi là-haut. Et le ciel nous les rend, le grand ciel magnanime, car il sait que le cœur souvent le plus sublime doit à quelque vieux rêve obstinément rêver sa force, et qu'il mourrait s'il en était privé. Ce soir, la lune est jaune. Elle ne charmera pas cette nuit la faune qui danse à ses lueurs autour des troncs moussus. Tous les os joyeux des bois seront déchus. Les oiseaux familiers blottis dans les ténèbres, à cette clarté n'auront que des songes funèbres. Ah, madame la lune, avec vos traits flétris, vous ne réjouirez que les chauves-souris. Mais peut-être aurez-vous sur le cerveau de l'homme une influence heureuse, et, durant son long somme, pour changer le plomb noir qui l'avilit encore, voudrez-vous lui verser au cœur des rayons d'or. Lune, qui ce soir a l'air d'une malade, lune pâlement bleue, astre cher aux nomades, lampe d'or du poète et soleil des hiboux. Ô lune, qu'as-tu donc à pleurer comme nous? Car ce sont bien tes pleurs, lune triste et superbe, qui perle au matin la pointe de l'herbe. Lune languie des blêmes, dans ton beau ciel de nuit, être hanté aussi d'un indicible ennui. Au vaste paradis des divines étoiles, gémir comme une femme éplorée en ses voiles. Ah, lune, nous pouvons nous lamenter un peu, quand tu pleures, si haut, nous, si loin du ciel bleu.